seki mo felisit direkter lodit, se montre ankor enn fwa lavaler bann institision indepandan. Reste dan Moris sertin institision indepandan. Pa boukou. Nou gagn DPP, nou gagn zidisier, nou gagn direkter odit. Mo felisit madam la pou so travay. Mwa, mo chairman PAC pandan 5 an. Felisit li pou so travay. Lapopilasion, ankor enn fwa, finn soke par le laxisme, le laisser-aller, le gaspillage. Me mo bizin dir enn zafer, mo finn minis pandan, mo kalkile taler la, plis de 13 an. Savedir mo finn gagn 13 rapor lodit dan mo bann minister. E zame mo finn gagn kritik konsernan manier mo finn roul mo bann minister. 13 an inkli mo finn minis tourism, minis lindistri, minis di komers, minis servis finansie, minis de finans, minis lintegrasion sosial, minis tourism, antouka trwa fwa. E mo finn touzour esey amenn bann minister dan enn manier prop e dan enn manier efikas. Biensir, pou ena bann tipti kritik lor manier li roule, me gete zot pou trouve. E se pou sela donk ki nou dir ki se souvan lafot de bann minis ki sitiasion la osi alarman ke sa. Konsernan rapor lodit, se premierman lefe ki li konfirm seki mo ti dir, mo rapel Pravind Jugnauth ti ankoler teribleman, MBC Azargain ti al fer mikro-trotwar, tousala, pou dir ki drin dan lane an kestion, setadir 2017-2018, 50% bidze drin selman finn depanse. Ti donn minister la 700 milion, 760 milion, li finn depans 367 milion, setadir 51%. Leres finn pa'nn depanse. Konfirm lefe ki depi eleksion, tre, tre pe larzan finn mete, tre, tre pe datansion finn mete dan le drin a Moris. Alor ki, kan finn gagn 2013, finn gagn le flash flood, mwa, mo ti donn Baichoo, sa lepok la, 2 miliar de roupi pou li depanse dan enn sel lane. E donk, li konfirme le mank datansion ki gouvernman finn ena pou drin a Lil Moris. E segon osi, ena enn rapor spesial ki direkter lodit finn fer lor flooding, e li osi, la osi montre enn mank de planning, enn mank dintere pou tout lakestion dinondasion, alor ki mwa, mo perswade ki le problem dinondasion, li enn bann krint mazer de lapopilasion morisienn, li enn bann problem mazer de lapopilasion. E biensir, konsernan rapor lodit, nou trouv sa mank de sekirite dan le prizon, alor ki toultan pe tap tanbour, tou bann kamera pa kapav marse, par exanp. E la, yer, swivan lareinion di Konsey de Minis, nou finn gagn enn lot lefe danons, setadir pou refer enn komite pou get rapor lodit. Toulezan fer komite mem, me nou pa trouv okenn, se zis enn lefe danons. Voilà enn tipe.